Horas marihita saluhutna di hamua kamanami dohot inanami dohot sudia kaya nakon nami sekolah minggu remaja nang naposobulung suak songoni nang aka tamue nami natopet rak marnatal hita nuaing di bagas joroon atik tung daksanga hamian non roma dapoto kamu manyapa hamu sada-sada tu bagas tabi molotung disope hami jong-jong akapar haladu ni huriata hakabipi singkawang resort singkawang dohot keluarga pasahaton tabe natal nami tuhamu las marohamu majako kami alani mewakili sudi perhalado molotuk sosikope hami no yang dison ngarong namar tugas manugut ba jako kamuma haroro nami jala jalo hamuma salam nami pasahaton nami matuhamu selamat hari Natal madihita saluhutna. Mau lihat ya kamang dohot tamuinang huilala hamido aka support dukungan muna tuhami parhalado. Jadi molo situat tadong manuaik 12 pas 10 tolu hami. Jadi ima tenaga pelayan na adong dope di huriata. Pasti do adong akan nahurang lubi akamang dohot tamuinang pasti do dak sikop jala mungkin dang boy dope hupenui hami aka kerinduan muna dohot aka pangiduan muna alani di bagasan lasni rohata sadarion mangido mahami tuhamu unang macohot tangyang muna manang yako kami hurajumi hami ido gugunami mangula aka siulau di hurion marhite-hite topangan dua dukungan moral siya kamu gabe tau hami dipatau tuhatai marhobas di huriana dangadok kami nasikop dison sudido marhahurangan alai pos dorohanami dia kahahurangani buhi mahita masih tupahan hami petong tangyakonon nami mahamu akar ruas ni huria anak konami yana kota sekolah minggu remaja nang naposobulung suaksoni mahamu akamang dohot tamuinang tangyang nami ma madongani hamu diaka ulau muna ditongani bagasta dohot sudiaka keluarga sudi mahita na sopolahu guari hami baik na di ruang utama nuai suasongoni na di sopo na di gijang mungkin arong dona mengikuti ibadah tanuaing marhite-hite live streaming sahalinai pasahaton nami matuhamu selamat Natal madihita saluhutna. Horas madihita. Shalom madihita amanginang tapara de maroha nang pikirata marparsaura dohot debata martangiang mahita di bagasan roha tabe. Amen. Mangasahon padonganion ni debata pardenggan basai nunga sahat hita nuaing tuari pesta Natal parjolo di tahun 2020 sadarion alanii jumolo ma pinasahat tuhamu selamat Natal ma dihamu saluhutna. Di suarahon pesta Natal sadario do tuhita marhite topik namadok Jesus si palua portibion dihorhoni dang tagamon mabiar behita alai mangolu mahita di bagasan lasni roha godang.
Halasonot tama sadarion hinabal gani asi dohot holong ni roha ni debata marhite naung tubu si paluay di hasianganon bahen haluaod dohot hanguluan na salileng nileleng na dihita atong sian na sa roha taha mauliatehon madenggan basana na sumurungi tapuji maibana marede mahita sian bukwede nomor 56 ayat sada rodi ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, pape tuabarana dosogot harajaon, jala bahenon na goarna, sipartahi halongangan, ulubalang ni debata ama, saleleng ni leleng na raja ni hadameon. Edehon hamuma sada edde na ibaru di Jehovah, edehon ma Jehovah ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni aka si pelebegu hamuliaon nai. Marsoba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadohoan. Akahitir mahamu maradopon ibana ale isi ni sandok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dihami, ay di basa-basahon hodo anakmu na sasadai tuhami na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa, dohot sian hamatean saleleng ni leleng na, hupangido hami tuho, say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite todi porbadia, akup nii, say parohai mahami, asa hubotohami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 610 ayat sada.
Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal parjolo sadarion, imana tersurat di Lukas bidu 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu ay barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoy. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na hobar tupatihi. Say pargugoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 510 ayat sada dohot ayat tolu. Potima dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubu. Jaladang adong haporseao di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sian akadalanmu. Masay godang do pangalausion nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata, songono do pakaholongi ni debata di Portibion, pola do anak nana sasadai di Lehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di Ibana, hasangapom ma di debata na di Gijang. Maredehita sian bukwede nomor 46 ayat sada dohot ayat 4. Tabegema hata ni debata turpuk epistel di ari pesta Natal parjolo sadarion, ima natar surat di buku ni panurirang Jesaya, bidu ono 12 mamukamai sian ayat onom rodi ayat 12. Nunga hudokot tu atas parikmu ale Jerusalem, aka parjaga manipat ari manipangin, toktong dang olosip nasida. Hamu ale aka na pasingoton Sion tu Jehovah, unang tung marpasadian hamu. Nunga pola marwari Jehovah tu siamuna dohot tu tangan ni hagogoonna, nasotupa be lehonoku emem panganon ni aka musum, jalan nasotupa be inumon ni halak sileban tuak anggurmu naung hina ngalutommu. Ruar mahamu sian aka harbangan, say pahornop hamu dalat dibangsoi, paletes hamu dalan balobungi, paduru hamu aka batu, patidang hamu ma partonggol di tonga-tonga ni aka bangso. Jadi guaron ni halak manasida, bangso nabadia, aka na pinalua ni Jehovah, jalaho targoar na hinaholongan, huta na so sita di konotobe, ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Maredehita sian bukwede nomor 50 ayat sada rodi ayat 3. Si
katidakon mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sa dok portibion, ra mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatudosan, na tumapalangi dohotano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarapajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na so hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi Porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasasani dosa, doho dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema korsian ina Kamis. Waka naung talup marulaon na badia, taparade maroha ng pikirata. Napaduahon, marsogot Minggu tanggal 26 Desember 2021, tapatupado perayaan Natal napaduahon, parmingguon na parjolo masuk pukul 7 WIB, jala parmingguon paduahon masuk pukul 30 WIB. Di parmingguon na paduahon laos tapatupado disi padidion na badia dohot makatidakon hapor siyaon. Napatuluhon, hobar tutikting di huriata,
di parade panitia Natal dolopan mangan tusude hita ruas ni huria nang tamue na tongon marnatal sadarion tajalo mayanon dung sidung marulaon na badia jalanunga rade panitia Natal mabagi hosa di pituni garejaon las marohata majalosa jala ima songon sika ni mangan bersama di hita ala ni COVID-19 on mau liate lau manomu hata ni tuhata marede hita sian bukwede nomor 557b ayat sada dohot ayat 2. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal marihita saluhutna. Di hamuakamanami dohot inanami, nangakayanakon nami sikola minggu remaja nang naposobulung, mangguhi las nirohata sadarion, mangguhi las nirohata di pesta Natal umum na parjuluon, ima hata nitu hata nagabi jamita dihita, sian Evangelium Lukas bidu 2, mamuka sian ayat sada rodi ayat pitu, ujaha madihita songonoma hatani tuhata. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus, iko suratan nasajolma di gonggomanna. Pamilango parjulu mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea. Tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem. Alasian poparan jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rabdoho si Maria orwanai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida gukma arini hanguluana. Ditubuhom ma anak buha bajuna. Diborhos ma dipiakom ma tubagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Ima hatan itu hata. Di hamuakamanami dohot inanami,
molo di suku kita, di dia do hamu sorang. Nasinukuna bukan di kota apa, di kota mana. Alai di dia do hita sorang. Totura akamang dohot tamuinang au sugari di paloas hita tong mangalusi suku-suku ni di dia do hita sorang mungkin pada umumna hita madok di rumah sakit bersalin manang na di rumah sakit atau di rumah sendiri. Kupikir dang melenceng siani jawabata. Molo akan na tua-tua nuaing nama rumur ono pulu tugijang adong dora jala gumudang don na sorang di Jabu do pete. Ido pete kay nangate. Jala bidan na satiki si baso do warna. Dukun beranak idok. Iya soi bidan na laos ibana sadiri do. Jadi arong do tiki na sorang ida dan naki ay sonadong dope bidan songon na tatad dan waeng kan. Tangadong dope bindes, bidan desa. Apalagi bidan kota, tangarong dope binkot. Tangarong dope satiki. Ido inganan hasorangan ni colma pada umumnya. Hampir semua kita lahir di rumah atau di rumah sakit. Jauh sugari di suku kita, idia doa musorangin na ngapasti di sido alusna. Akayana kota pada umumnya sudah lahir di rumah sakit. Molo hita rakana tua-tuaon adong dope na sorang di Jabu. Jala hola sorang sadarion mukit tuluarinai ngator mangula. O makna. Iga tukum matubona ni pisangi muse. Dan lagi mangula mak. I pabor hak sianggap boydo hita sudi. Jadi molo gebe tahabatik perahita onwai ngarong dorat pengarunia te kamang te. Apa ya kaya anak kota udah bangga dibungkus dengan rapi. Jadi holan rope mata nyari ngaitor mohopan. Tapi yang hita hurak panas mata nyari si patah. Basapi buka baju kan. Alai tordida dengan tok satiki. Ima molo au sugari di loas sita maralus. Artina amang nanang dohonot tadi si tempat di mana kita lahir adalah tempat yang wajar, tempat yang layak. Nah wajar dope. Ya molo seorang danak da baru di Jabu adong mana madungoy. Eta madungoy ina atik pena perpudion na madungoy nga gabi asing artina idok. Ono bulat dope di bortian beta mata dungo-dungoy ngaina. Jadi sila pinamana ta do maksudnya lakum madungoy na roha. Hape ngasing be di Jabu. Guna baru memang madungoy ala olo terpudum inatay. Hape api do ilabung na. Jadi molo terpudum matukalan ni na natabunin na modumon, molo dang didungoy, bolo do matutong inatay da. Apalagi dan lagi dungo nga mosok. Barak to hoya tong ido ben dagay biarong madungoy. Iba ay makalik-kaling di si. Ang binoto aha. Alay naparpudion gabi berubah ma fungsi ni na madungoy i. Ihado di sada huria rupani. Eta madungoy amangin. Madungoy hanikku. Bah enek tubuh na maisanin. Bajulu tubuh madanikku kan. Bayang guru nga tubuh dong nga gudang jolma. Inna. Hape narong do ulaw di si. Polahu babuatu amu. Akamang dohot tamuinang gudang jala layak wajar ima dohonota saunari. Atik pe walaupun ada yang lahir di mobil ate. Aung do lahir di mobil, adong lahir di pesawat. Kebelet rupani. Los sorang di pesawat mak. Mudah-mudah dak si pesawat warna. Si mobil. Adong do sorang di kereta. Seorang di beca, alayang go seorang di sepeda dang ado. Ado kaya bigamu seorang di sepeda hirna seorang buat iya soi di motor, sepeda motor dang ado. Alayang go di beca ya, anggo di mobil ya, di pesawat ya, di kereta ya.
Ipe tong dope layak. Jala wajar dope walaupun tidak biasa. Tak sudi ate. Saya dong do pas di perdalanan ni songono marupa ni. Masa ma namulak tuhu tahun. Bahape baik ko dijabuhian dunian ditahi seorang. Alay mungkin ngapengen naing itor nongol tu portibio dan lagi. Dak tahabe. Baik tor nongol may banat tong. Lau seorang ma di pesawat. Seorang ma di mobil. Aro kita na seorang di pesawat. Biasanya dapat hadiah deh. Molo seorang ibe cadang adong, sutungi harap kamu. I pesawat do biasana, apalagi di hari-hari besar. Manang nadia pe ya kamang dohot tamuinang, sahalinay dohonot tak nalayak dupi, na wajar dui, masih wajar, walaupun mungkin tidak biasa. Alani bodo itur gabe berita na virali, moladong seorang di mobil di pesawat. Aladang biasa. Tetapi soal kelayakan, soal kewajaran masih wajar. Jangan-jangan lebih eksklusif lagi di pesawat. Badoho pilot nai. Pature hodak dan lagi. Itinggal lo satokin setir nai di saduti. Lau tu pudi putih pareso. Kan otomatis di pesawat kan. Ini si pata terpudu minna pilot nai. Tangi pesawat. Alaki mama bote. Tidak wajar. Tidak biasa. Alai wajar dohot layak dope. Nasu wajar dohot nas layak ra akamang dohot tamuinang molo gabe adong seorang di lubuni pinahan. Itu bahasa Batak nate. Di lubuni pinahan. Kandang hewan. Yakin doa udang adong radisoni na seorang di lubuni pinahan. Alani molo dohono tason hari sesungguhnya kelahiran Yesus dari sudut itu ya tidak wajar dan tidak layak. Ai macaita kasdo nakidido di ayat pitui macaita kasdo didok si Lukas ditubuhom ma anak buah bajuna di borhos ma di piakom matu bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Dang wajar biatong, dang layak. Ima inganan hasorangan ni Yesus. Yesus suduti bodoh hita amang. Lianai HP hati, aku hacik nai HP hita dibungkus dope hita dohot akapahian mulu akaina nuaing 3 bulan sebelum lahiran ngai tuhor ya kebajuna topi na pengai tuhor podoman na pengai tuhor nggak sudah diparadi anggoon mungkin ya kan di Timur Tengah akaparopuan merkerudung do sudi. Bahasa merkerudung, ala memang angin kencang do di si. Asa unang kotor ubuko ditutup mah. Molo bawa, merjuba do sudi bawa. Songot juba nahu pakyon, dang adong goting nyon. Bahasa songoni, ala gugu angin. Jadi asa unang masuk angin dugul-dugul nai, songoni mah baju. Sebenarnya tradisi do dinasida. Alani moldo beda honoton na dia do silum, na dia do Yahudi, na dia do hala Kristen di sana. Maul beda honoton. Molo sian sudut pahiani mungkin ima dibuat si Maria disaput tom mabuti. Ima nakin nani do nai ahado guarna. Di borhosma, di piakoma tu bagasan panggagatan. Jadi duk sorak kuroha di baima molo bahasa Batak na tu palaka. Tetap do palaka te. Ima palungani. Tempat hewan itu binatang itu makan. Ima inganan. Haso sorang ni Yesus si. Budu ek tabayakon ya te. Budu tabayakon palakai manang na
palungan nakiningani. Lukas tidak malu-malu menuliskan cerita itu. Dengan terang benderang Lukas mengatakan itu di ayat 7. Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Akamang sian najulu sahatu sonari di Israel, adong do nanidok na rumah persinggahan, rumah penginapan. Jala Jabuon adong do dua bagian. Bagian na perjulu Jabuon ima inganan ni akan na singgah, akan na mulak tuhuta, akan na pulang kampung. Jala satiki hobar tu ayat serenata jahanak kiningan, adong buah-buah sian Kesar Agustus iko pasurato dirina. Mulak tu bona pasogit pasurato dirina, mungkin bahasa sonari sensus ulang. Sensus penduduk. Jadi mulak be masudi. Mulak be masudi. Baru inganan na paduahon di rumah persinggahan ini, ima inganan niya kapinahan binatang, ayala transportasi satikidak pesawat, dang mobil, dang motor, hewat do. Jadi di jabu persinggahanon, adong inganan ni jolma, adong inganan ni binatang. Jadi ditikiro si Maria tu sido si Joseph, jadi anggo perlu do talurus somolarong ano drama-drama Natal, kat tabereng do di dramahon, lewat masih Maria do si Joseph ituk-tuk majabu, tuk-tuk-tuk-tuk, ijabu do hamu, ijabu ayahai, ina divereng buti naik suara, dang boy, ituk-tuk, dang boy, ina. Roma si Joseph madok tu si Maria, hulit-tulik do halakon nate, ina may dramai kan, Roma si Maria madok, imada, hulit do halakon nina. Dang anong alani hulit, dang anong dipabuha di son, na hulit jol may daw. Memang penuh. Saru pada songo kita namar minggon waing, namar natalon. Badangarong betok tempat. Ay so na songono terus kan. Dak tiap minggu songono, sehelisa tahun do songono. Jadi molo suarok pe tempat, ba dang mungkin tertepu babel gau gerejo. Toni marupani tahalat com masudi. Alani do dang ado komentar di sod tabereng. Dang adong gawe marungu-tungut si Joseph, marungu-tungut si Maria, bala songonom mabuhana mon, idia namon ni dadaong. Karena memang tidak ada tempat lagi. Na adong na kosong ima palakay. Na adong ima barani pinahani. Ngabuno ek tabayakon nati. Akamang abu tabayakon. Songo dia mabauni, songo dia makotor ni, songo dia masembraut ni. Ba dipalakai adong maaka ampas-ampas ni pinahani. Alay sutung tabayakod da lubuni pinahan B2. Edang B2 na isino ni satiki. Anggoy asing dope bau ni. Alay na pasti manang na pinahan dia pe. Dang adok pinahan na bau parfum. Dang adongi. Guarra pe pinahan bau do sudi. Molohya hita tinggal di lubuni pinahan. Ngabuy tabayak ko binuay. Songo dia bau. Unang majo tinggal rupa di paling tidak lewat tita buti ngata tutup igungta alani bauna. Songo ni manuaing haso sorang ni Jesusi. Pinahakan di sido mangan, di sido modum, laus di sido kotoran pinahan. Dang adok pinahan lau pipis rupani kamar mandi dulu inna. Pinahan nong bertobat duida. Binatang apa itu? Dang adong natoras ni pinahan ni madok. Kalau BAB jangan di situ ya. Itu tempat tidur inna dang adongi. Jolma do madok songon itu jolma. Anggo pinahan di simangan, di simodom, di sido kotoran. Jadi ngabuin yang tabayakon inganan ni Jesusi na sorangi. Dang wajar, dang layak. Alay justru itu nuaing na menarik. Kenapa? Kenapa? Ada enggak pesan yang mau disampaikan melalui cerita dan berita itu?
Totu ido na naeng si uhalota sonari si putih hata. Sia sada sisi sian inganani nak ninga boy dodohonotai berita duka. Tetapi hari ini mau diberikan kepada kita berita sukacita. Palungan adalah sebagai tanda solidaritas Allah terhadap manusia. Palungan itu adalah tanda solidaritas Yesus kepada kita. Aina subui Yesus seorang di tempat na asing, bui. Sebagai Tuhan, bui. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Nasubui bainon na topu inganan na dinggan hasosorang ni Tuhatai, bui. Tapi justru inilah kabar sukacita. Dengan begitu Tuhan Allah itu solider dengan keadaan kita. Solidaritas Yesus terhadap mereka yang tidak mendapat tempat dalam masyarakat. Jadi moloadok siak kita sonari mungkin mengeluh, aduh Tuhan sonarong dope tempat, sonarong dope bale-bale nami, sonarong dope udung-udung nami. Ngapar julu Tuhan hei mengalami dang merjebu. Isa sitong na ikolas do rohata duk tabigion ba ulea do PHP. Tuhan tai sianau ima do honota. Jala odo kabar sukacitai dan kabar duka citai. Palungan itu sebagai tanda solidaritas Allah terhadap manusia. Jala oduan no musea kamang doho tamuinang natamereng di pakobasion ni Yesus, di pelayanan Yesus selama dia di dunia ini. Ini yang ditunjukkan Yesus. Yang pertama misalnya ia solider dengan orang-orang yang tidak mendapat tempat dalam masyarakat. Jadi adong dosa tikidang di jalobe di masyarakat. Karena faktor status sosial. Taingok do ditikilewat Yesus tuhutan ni si Jakeus, ala ni sihol ni rohani si Jakeus, so mamereng Yesus pola dijakiti bana hawi, ijakiti bana, mungkin ngagudang jolma asa hubereng juen na rohana. Anggo mangihutol laporani, niada ngapala langsung disuraton na pedek si Jakeus daw, alay pola may bana majakitu hawi, dang nala ni pedek nara, alay ala ni sihol ni rohani bana dubuti mamereng. Laos di sido di dok Yesus Jakeus turuko. Au naing bongot tu jabu. HP si Jakeus nga dicap ibana orang jahat, pendosa, koruptor, pemungut cukai. Dang adong inganan ni pemungut cukai di tonga-tonga nasida. Tapi justru di saat itulah Yesus menerima dia. Sampai pola di dok si Jakeus sato nga siya nahumay huleon ni bana. Ala ni las ni rohani bana. Ala ni solider ni Yesus di keberadaan ni. Yakit dohita dang na ditulupi Yesus dosai daong, tetapi kemanusiaannya itu begitu berharga di hadapan Tuhan. Idu pikir natahalat conwaing manangisi pehita, manangaha pe status sosial ta, jangan pernah rendah diri karena itu. Tuhan sudah lebih dahulu mengalami yang seperti itu. Jadi molo didoakan nama lo, molo dakya mengalami songoni, jangan pernah bilang solider. Akan ahyana mengalami do, boy merasakan nani alaman ni dongana. Tabereng do paropuan naga panguni perempuan pelacur itu ngadi dang guri jol mai sidang gura doon akajol masih songono sidang gura doon si pamateo doon nina roh Yesus madok moladok siak kamu nasomer dosa silahkan alai ditopok Yesus do pelacuri didok inang mulak mau alai unang ulau beda songonin lapatan na dang da ditulupi Yesus ulau nei alai dijakon hajol mau nei argado di Yesus manangisi pe
Tutu kabar baik na tuhita, ya kidwa wakamang doho tamu inang tuk suarong dohita nang ko sahalak na lias yan hahurangan. Alay porsia mahita, dijakut Yesus dohita. Tanga dong, adok kita na sempurna, tanga dong. Hita mamaboto akadusat tabi. Alay natalon, naing mga lihok berita na uli tuhita, dijakut Yesus dohita. Rodo Yesus manopoto, rodo Jesus manopotita. Solider do Jesus dia aka keberadaan tai. Ia juga solider kepada orang-orang yang diasingkan karena faktor ekonomi. Aijol madomabain kasta-kasta di Portibion. Adong kelas A, kelas B, kelas C dan seterusnya. Satu kelas ekonomi. Jol madomabain ini. Anggo dia lupa ni debata. Takas do didoksi Jesaya, engkau berharga di mataku. Seharga apa? Seharga hidup Yesus. Jadi dak ternilai hargata. Jol madomabain alanido ditiki mangula Yesus parjolo dang itor aka ilmua dibuat tau. Dang aka sarjana, aka master, aka doktor tau. Isi do dipilih Yesus. Akan biasa membuka baju di parawan di topok Yesus mulai sadarion dak si jala deke behamu si jala jol manama iuto nawina ay suarong do pisalangon nami ay baru Tuhan ina daw iuto ma i managabe menteri ni Tuhan isa tiki luar biasa lapatan na nanaing dohonota manang aha penuaing keadaata sotung lia rohata mamereng dirita ay dilayakkan Yesus dohita di adupana ayak kapajala de keido dipakai Yesus gabe ula-ulana gabe duta-duta untuk membawa kabar baik dang nama dok nasubuyan bui alay na naing dohonon na tuhita asa unang adong rupa ni kasta di Jolmon. Ia juga solider kepada mereka yang terpinggirkan karena faktor jasmani. Tabereng do selama 30 tahun ni Yesus di Portibion akan namar sahid napakpang nama pitung akan nahona kusta dan lain sebagainya di topo Yesus. Nama pitung dicelikan, yang lumpuh dipulihkan, bisa berjalan, bahkan yang mati dibangkitkan. Lapatanna dangadong inganan na khusus disobuti. Idua sadido Apostel Paulus anod di Filipi 2 ayat 7 walu disolukom marupa hatoban. Turun ibana sian hasangapon nay manopot tita jolma na leaon. Itulah solidaritas Tuhan. Itulah solidaritas Yesus kepada kita. Palungan itu sebagai simbol dan sebagai tanda sukacita kepada kita bahwa Yesus itu hadir di tengah-tengah kehidupan kita, hadir di tengah-tengah keadaan kita. Apapun amang inang yang menjadi status kita. Odo lasni roha di pesta Natalon. Ia juga solider kepada orang-orang yang dianggap kafir seperti Samaria atau perempuan Samaria itu. Ay ngaliling hata kafir, molo di hata bataki didok si pelibigu, ngalilingi. Dang istilah nuaing be. Asik sian nasida didok nasida kafir. Jol madomabain guari. Jol madomabain lebeli. Alayang ko di debata dipakulingi do paropuan Samariai leo nawinang minuminna. Roma parupua Samaria madok daong Tuhan dak pantasaw mga leonina daong leoma. Dung di leon boha jalo ommu ay kahangulua sianaw bah ang guarong huleo pe ina tuhatay ayang go oddo nuay na mawas do ganub na manginumon alay aek si leonoki na sotu pa beba na mawas.
tabereng maju rupani. Jol mado mabain aka goar-goar di hitaon. Ala yang gu Yesus dirubuhkan doi temboki. Jala iman waing natahalason di pesta natalon. Solider doi bana di hita. Dang adong hita mari mardiai ber di adupana. Totuna paduahon palungan itu juga sebagai tanda ketidakwajaran dan ketidaklayakan. Ngahudok nakiningat tu hita, tuk soadong dosia kita nama dok saunari layak dan wajar lahir di kandang hewan. Gak ada. Tapi ada yang mau Yesus Tuhan katakan melalui simbol itu kepada kita. Bahwa memang sepanjang hidupnya Yesus sering melakukan hal-hal yang tidak wajar atau tidak layak menurut kacamata manusia. Contohnya akamang dohot tamuinang ayang gona wajar jalan layak murid do manusia pak ni guruna. Murid yang mencium kaki guru. Idu na wajar, idu na layak mangihutton kacamata ta. Alayang go mangihutton Yesus. Justru itu yang tidak wajar. Yang wajar dan layak itu guru harus turun. Idu asa songon na segar rohani kasisiani satiki Tuhan bau nang ma hamidunian hamidot daun. Iko masa do si songono. Basa pero masih Petrus madok satiki bau nang mahola patudo mau lukuin na daun. Angwa kanong maridi ngayasi inna tuhatay. Nanang dohonon na disi di patuduhot tiruan tunasida solidaritas ni tuhatai molodang wajari di rohani jolma ala yang go di debata layak dosongoni buhadu tutu hita aunak pola deu-deu ati aunya ngah hudok koni haru hita dijabu suami istri molo gabe disuruh hita misalnya mangula-ulau ni ina. Saya tak anggap dodang wajari. Nah, sebalik na songoni. Bah, gabi au suromu, au do suami min, ise madok dak suami nai. Jadi gabi au do uluin na. Ini maksudnya gabi au karulu nasing. Kajok do hita songoni akamang, do tamuinang, sehingga gabi adong marupani akaulau ni, au ulau nyodoon. Onulau nyon, odang bui jamau nyon, odang bui jamau nyonin. Hita do mabay ni. Iman natadok kod wajar, iman natadok na layak. Ala yang gu Yesus madok. Dah. Kupikir berita nauli do di hita. Bohado hita nakiningan. Bui keluar sian hasomalan nata anggap wajari. Lalu ia makan bersama-sama dengan masyarakat. Dah segan, nasubui Yesus mangga di restoran, boy. Artinya Yesus tidak mau eksklusif dan jaga jarak dengan masyarakat. Ikorap do ibana. Dibereng ibana dong nahurang. Pareso hamujo indah rupani. Dung di pareso, ay hurang do Tuhan ni nadaw. Pahudul hamujo. Lo ditiup sudah si panganon nai, martangi yang mahiten. Itangnya akong gabilo bisa 12 apa. Roma na di ba madok, naswarong do di si inatan ni halak kita ina. Dang ado kubungan nito inatan ni halak kita. Emang inatan ni halak kita itor marhuha-ruha. Itor maplastiki. Dang mungkin holan inatan ni halak kita si. Na tersurat di Bibeli, dang didok buru-buru. Hola bawa do si 5.000 na mangani. Dia sugari arong di siya kaburu-buru, tong day palastihi. Daksi saya sisa 12 hapangi. Jadi dangalan di buru bata rupa ni. Itur dicapi taon. Ngarobe na. Sudah do songonia te. Dang eksklusif itorido di bait tuhate. Sojo sudah. Jadi hitau pesongoni do. Ay benda si pata hita hurang lobi do alay hurang. Songoni do na natapatupau. Sebenarnya lobi do alay bodoh hurang. Ia juga tertidur di perahu. Mudum do Yesus di si.
Ay naswadong hotel inganan di Yesus mudu. Alai asa dibereng bahwa Yesus pun merasakan bagaimana sakitnya, bagaimana pedihnya, bagaimana susahnya mencari hidup. Odo berita nali. Lapatan na disude parngoluo taya kamang dohot tamuinang ditopok Yesus duhita. Dihilala Yesus do nani hilalami. Manangaha penuaing hamaulota, manangaha penuaing parukilota dihilala Yesus de. Ido tadani palungan jala tusido seorang Yesus dang diinganan nasonang. Di aka natahilala tidak wajari, tidak layaki, Yesus hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Alani akamang dohot tamuinang ikolas dorohata marnatal sadarion aro Yesus manopotita jol manaleaon dang tinggal ibana di hasangapon nei turut ibana tu portibion manopot tau manopot tamu manopot hita saluhutna atong tajakoma Yesus na tahalacon di bagasan sadarion. Seorang ibana ditongan di bagasta, ditongan di nguluta, ditonga-tonga ni akapar saurata. Selamat Natal madihita saluhutna. Martang yang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na ukubigi hami. Lopok kumay tu bagasan rohanami. Jala moliate rohanami. Dinasorang hotu portibion manopot hami jolma na leaon. Asa taruli hami Tuhan dia kalas ni roha. Pasu-pasu ma ruas ni huriam. Sian na memet rodi na magodang. Pasu-pasu jala tupahi akan nahu ula hami. Di huta nang dibalian. Mananga hapetahe nagabe profesi nami. Mananga hape nagabe ulaw nami. Tuhan urupi hami. Laho mangulahoni asa hobar tulomoni roham jala taruli hami taruli pasu-pasu marhitiaka ulaw nami asima roham di hami sahat diho mangulu nami marhitiana mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajakom mahatani tuhata marede mahita sian bukuede nomor 605 ayat sada dohot udutna laos disoma tapapungu peliata.
suarahon hatani tu hatta dosa dario tu hita, pabua di bagasan panggagata do Jesus na tubui, di borhos jala di piakon, ala swadong inganan na asing di parmianan na sida, di patuduhonido haserepon ni rohana, mamukasian hatutubuna. Nunga tubuh Tuhani nang di bagasan rohat taganup. Taborhos ma ibana di bagasan rohat tabi. Ibana ma napatauhon. Dohot mangalehon gugu di hita. Lahu mangadupi nasa rumang ni parnguluon. Nasipata ikom mamulus galubang ni Portibion. Tangiakon mapiliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na manoktong na sumarmula na sumarpatyohotan. Hupuji hami maho ala saut suditahim naung sinakap mo adorangso marujahad dope hasyanganon. Dak tarabat sibulis sakap mo dak sudat tahim na badiai di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na suhaduduani. Di bahini mauliate marohanami tuho ala naung saut sakap mo ima parsurum di anakmu gabesi palua jalasi pangulu di hami. Asa malua hami sia dosa hamatea doho sian uhum jala macohot tami mangulahot dosa. Ope say asi maroham di hami tugihom mahami tu anakmu. Say bahem mahami gabesi luam tu ibana asa upani halujaun na hami. Ala natinaon na berniti dohot hangaluton humoko pami. Asa ibana na punahami jalahami na punaibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habalgaw mo dohot haroro ni anak mo gabi jolma. Laho panguluhok kami pardosa. Say sungguli maakaparhalado di huriam.
mamarita ho barita naulii tu saluhut halak naung patar hasangapomu jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sailehom mapitu na ukap tu halak si pilibegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masaluhu raja dohot akasuruan na asa diboto na sida naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling ni liling na. Sailehon gugut wakana di bagasan pangujunan apuli akana marsak jala palua akana targugut. Sai tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sudi akana magodang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap ari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Nang boima tasapa akana dihabirang siamuta akana jonok tuhi tatadok maselama Natal jala hulio kami matiki 2 menit tuhita 2-3 menit songon namar hosa.
Di hamua kamanami dohot inanami buima tapasonang rohata masuk mahita musiakana di luar asa ta uduti ulauta upangido hami ma tu panitia Natal molo tu ngadong akayana kota di bagas gerejaon tadok manasida hohom dinganan nabi la nagtu akayana kon nami remaja atik tungdang bodo pe marulon nabadia bodo di tempat hok di tempat alai adong matikina tu hamuna atong tapasonang marohata naing majalo ulaw nabadia jolo martangiang mahita di bagas martangi mahita. Amin. Kita 170 sia ayat sada dohot ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut roh temuna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung amanamina di Banua Gijang. Asiroham topot mahamina pungudison. Adoraku pangakami non parpadanan nabadiai leho matod di porbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor siaun na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami
Pargugui mahami maswadaho diri nami. Asalam malungun hami tu banua gijang. Asa sai masihol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaul ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na. Porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Akan nadohot laun na unang bediuloy sibolis, unang bedidadati mardosa, tung padaw hamu marohamuna. Kamu dohot lateni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangulu humoko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jongjong mahita. Di parhatutu rohamdo halak pardu sahosian hatutubum dohot ala ni pang dok mi honuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangulu ni di olo tapos ya roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardingga dohot talak na mangarsahiho jalanaulo doho manesa dusa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam molo songoni roham dokma olo atong tapau dube marohata jala tatopoti masudi dosata ihuto kamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami, ay juju tulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhummu hami nuaing doho sugut, molo balot conommu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi doho tolong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humoko pami. Ala ni i ubahen na hum hami mangidu tuho, asima roham di hami. Say jalo mahami, say se sama sudi dosa nami, jalale hoto di porbadia tu hami, asa margugu hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood dope hami. Amin. Atong hamu akan na manopo ti dosa muna, jala na mauas di asin ni rohani debata, say sahak matuhamu na hinaporsyaw muna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhu dosa muna marhite-hite guar ni debata ama dohot anak dohot todi porbadia. Amen. Alea manami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu say roma harajaonmu say sau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugi hotu pangucunan palua mahami sian pangago ay hodo na punah harajaon doho tagugoon rodi hasangapon saliling ni liling na. Amen. Hudul mahamuna marede hita
Atong tangiho kamuma tonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe bana didokma mauliate dungi diponggoli mai di parleho matua kasisian na huhut madidok jalo hamuma jala pangamma dagi kudoi nanilehon Tuhan matian humokopamu bahen hamuma songoni bahen parningotamuna diau. Jala dungsun na sidamangan dibuat mapanginumani didokma mauliate. Dungi didokma tu nasida jalo hamuma sude hamuma nginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarku nani usehon humokopamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Marede mahita romahita tujulu. Tuhan matian humokopamu bahen hasesani dosamu. Ima
mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasak dami. Hidok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kuli nani lehon Tuhan matian humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibas asa dihamu hanguluan na sora sudah. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma sudi hamu manginum siani mudar budai nani usehon Tuhan matian humoko pamu bahen hasesaan di dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasak dami. Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudui nani lehon Tuhan matian humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Yesus Kristus jalo hamuma sudi hamu manginum siani mudar budai nani usehon Tuhan matian humoko pamu bahen hasesaan di dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasak dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudui nani lehon Tuhan matian humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma sudi hamu manginum siani mudar budai
nani usehon tuhamatian humokopamu bahen hasesani dosamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai iban. Asa dihamu hanguluan na sura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagas Adam. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudui nani lehon tuhamatian humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma sudi hamu manginum siani mudar hudui nani usehon tuhamatian humokopamu bahen hasesan dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai iban asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagas Adami. Jalo hamuma jala pangaman dagi kudui nani lehon tuhamatian humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma sudi hamu manginum siani mudar hudui nani usehon tuhamatian humokopamu bahen hasesani dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagas Adami. Mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai iban asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin.
niusehon Tuhan matian humokopamu bahen hasesani dosamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsiai ibana. Asadihamu haguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahmudi bagasadam. Asadihamu hangoluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamuni bagasada. Pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsiai ibana. Asadihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma hamu manginum siani mudar budoi nani usehon Tuhan matian humokopamu bahen hasesani dosamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsiai iban. Asadihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasatan. Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanilehon Tuhan matian humokopamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsiai iban. Asadihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Sudi hamu manginum siani mudar budai nani usehon Tuhan matian humokopamu bahen hasesani dosamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamu na makaporsiai ibana. Asadihamu
hanguluan na sora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan dami. Rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu ma sudah hamu manginum siani mudar hudui nani sehon tuhamatian umokopamu bahen hasesan di dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan dami. Mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai iban asa dihamu hanguluan na sora suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu ma sudi hamu manginum siani umokopamu bahin hasesan di dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan dami. Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudui nani lehon tuhamatian humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan na sora suda. Amen. Pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu
hanguluan na sora suda. Amin. Mulak mahamudi bagasan nami. Jalo hamuma sudi hamu manginum siani mudar hudoi na niusehon tuhamatian humokopamu bahen hasesan ni dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana
asa dihamu hanguluan na sora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangama, dagi kudoi nanilehon tuhamatian humokopamu, ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana, asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamuma, sudi hamu manginum siani, mudar hudoi nani usehon tuhamatian humokopamu, bahen hasesani dosamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana, asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Mahita sian buku de nomor sia ayat sada laos rim mahita jongjong. Puji Tuhan debata ali todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji Tuhan debata ali todiku jala unang tung halu pahod dengan nibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para siroha jala pardenggan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita nahobar tu dosata, jala dang dibalotco tuhita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akanakon nado, asini rohani Tuhan debata dia akan nama kabiari ibana. Nunga takas dipatuduhot debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus humokopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dung gabe parpitor hita hinorhon mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenako do Tuhan debata ola nion rodi saliling ni lilingna
Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasarohon madamena tutodim. Amin. Selamat Natal madihita kamang hok mahita jongjong di tempat tabi. Songon sikat nina masih jalangan masih tiopat tangan dihabirang siamut taibema. Ate molo tungarok pinamar baudo namarinang baurak pola buai. Tatiok ma taidehom ma sa ayat dalam Yesus kita bersaudara. Kita bersaudara, amin. Tadok mahoras dulu hali, horas marihita salutna. Mula mahita siya julu, adong do di para di lopat dihita, otik sosadia, godang mapinasuna. Horas marihita.